Vlogger ka po. Vlogger pala yun. Dapat 2 oras ang tawag mo. Ano ka niyo? Wala, ako nakawin na nga. Mga wala, wala, wala. Pero ano po ate dyan sa ano? Kung kailan na pag-iinit. Diretso po. 5 plus ano, 70 plus 50. Tubig na. Tubig na. May 10, may 50.